Tongmen, part 1 along nang kopi pusi chepathilo nangthan tha to, manghu prong along kadokave ta. Laso alam nangthanji aphansi ne dak nangphan nangkehanglo. Oh, ladak kali pulote nang flashback nangning vangve pu-an ma. Feel vangvedetlo. Ne love story ke ladak pensi kechenglo. Are, nang life along comedy story arjulong seta love story kosonlo? Ne ta lason chemathalo. Sitame halaso arloso an ketheklong pen nening arlo akong er ingjar phoilo. Are, kopi arsi hopon mat kelang krilo. Heroine introduction. Hopu vang pu ho. Arloso an ketheklong pen ne mek ta lahan loksi kelanglo, nahok ta kat ke. Raju pen Mamuni a-film pi me-ong te. Ne nangphan ne nanghang o. Ha? Cinema, film, film amen. Oh yes, ne nangphan ne nanghang o. Prince pen Lily a-film. Ne ta nangphan ne nanghangpik anlo. Oh, ne ta nephan ne nanghangpik anlo. Joyram pen Lily a-film. Itum che-en nang pu. Pi ha? A-film amen he. Itum che-en nang. Ha, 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 che-en noi, che-en noi, netum banghini ahirjume ta nangtum along. Netum banghini a-love story son thakthak, nangtum love story ta pachor pachongplet. Pacomplete na. Sarpi sarbura atum ta nangphan ahirjume nangpithu set anlo ma. Ahirjume kelong pen ne hotel along damphelo. Hala hotel along pen ne lahan propose phelo. Ba, la-an pin ke prap ma, koson chalong than tha to. Punan kali, ha puna jo. Chi chi, sa ta juno, gakhir tung chombon. Arju tha te nang sa bonai thek ma. Prem Terang aphan lun lun thek ma pu arju me alam pu he. Ne ke bonai asa kai ta chitim pen chenglok bituan ta nang bon prang ti pu ne nangphan kopi kabonai thanpo. Oh, ne angton alam ta matha laplo. Koson alam lo? Nang ke sadang doklok chano kai ta. Angton akam ta ne klem lapu. Anke? Ne puta sa kejun aning hangpik an. Lasi nangphan nangkethanlo. Ah, nangthan pakan he. Oh, nangthan lapu angton alam anta. Nahana theklong pen ne nanghang le long ke non nanghang ke ne pulo la-an avelo nang matha. Pisi nangthan helang mani ahok alam nangthan kedetlo. La he. Oh, paya keder ang phudun delo bon. Sir, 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 please, sir. Non nephan ma anda prangpo, sir. Anda prang kreng kreng ma vang longdetlo, sir. Kreng oi, kreng kreng, hai chini. Lagi le anda prang chi dan oi. Sitame dak ke kaita apor pen nang le neng pu nang chinilo bro. Oh, paya ne han ta lo bon. Nang theklong lok te nephan ta lo. Oh, chepatu jo pen katik lo lo. Koson lo. Hau, counter nang moi. Sir. Yes. Kardom, sir. Complaint card. Late coming. Jongsi time sense ave pote showroom lo putila pen monit kosonsi prek la. Monit arong pote katherak kaphere avi abong aphek angthin anu kadokave ta do neng sitame nang along ke lahai avedet pi pulo. Dapat dapat. Ah, bapre. Kopi pu ha, kopi pu ha. Nang pu arjulong lok lo ha. Anke ne ladak peri kejor abang ta nangthan ele he. Are kanghon kosonsi la-an pen kachini dap re lo, pachini jar chen helang mati. Anke non ne koson lo, anke bidi jut ko kam lo bo lake. Chinine detlo ne ta, matong ethan letlo ne. Anke non ke konat tong ekat phitlo ne. Ha, kopi akat phit ha? Upai arnam ridun oi, konat tong ekat mada ridun serang o meri ma kadun o da. Lam kaningje akam lo vang serang o ridun nangpo vang herang ho. Kevanglo, kevanglo. Buyala mama eh. Buyala, buyala mama eh. Ong arnam, ong arnam lason kali ho. Opo damri tha di ho. Opo langno dak duguk sitame nang osalo. Matha paka tha he. Athengno pen kari vang ho kedamlo. Lason kali tipo, lason kali ho. Apai. Are, bike pinang ma. Isi arkir jong det bo. Po, po, son kali ti ho, lason kali ho. Aphrang pen neng matha aphrang plang pinso si padoi. Sitame nang lerok. Ake plang apinso ke loing ke la ne hidum ke ho. Nangtum bobi isi alam ningjiri cheta. Kaprek alam pen le pudam parnoi. Inti la ne bang ke ho. Nang pereri. Chongpeng hiri saborata. Choklo po ho. Hah? Ne ta nang sopi ho. Nang son dak dak si ne ta ning thin thepik. Son pu he la jo. Nangphan poisa pinso si kenang pu bo. Nephan ta nang ini thu bo pima. La shopping mall along kam klem chot amonit pusi nang chepathi pu bo nang ning matha. La-an apot shopping mall along a-CEO paman tan pu ne laphan. Lake ne challenge lo. Hah? Sitame asa opor nai. Kan apor lo neng, ningkan ingkoi thomkep la-an chok bo. La-an nang ne only chiklo jon throk an chok. La-an angbong pen paman tan pu laphan. Ne ma. Ahok lo, itum akanghon si to nang pahai vek po kanghon, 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 kanghon. Nang ketong nok be ason nang jakong do pu nang keji ne lang. Ne joine pen nang crorepati manpo. Ahok lo, ahok lo kanghon, Seratham. Ahok lo, ahok lo. Ne crorepati man vekpo, ne man vekpo. Son kali pulote. Son pote nangli sopi komat nang padoi, do vekpo la. Soi mangbong pen ne crorepati man-et aphisi, nangli sopi ha nangli denglo nang hangpo. Lahenlo ne challenge, ne challenge. Pi ho, soi mangbong pen shopping mall along owner paman pusi challenge pikang ho. So alam mati ko hala sut ke ining nang pathedun pang do mat. Hai lam ga philo non kosonsi paman do nang nale matha bom adola. Laso alam lo tiko. Or nam lahan rabun pakatha de. Ko-an si ahin do ma nangli arjunoi. Jo, 662. Wow! Alam abang ke 1 crore kepleng aphan ke la-an helo-elo. Dok lo po, manda po nang ta, matha nangnelo, nephan ta nangteng memelo. 662 apoisa ta. Lason ke puri he kanghon. Auto solai chet le puta, police atum aphan pinangkok tilo. Arlong atheng apot ke eri kengso pong ke ok chonangkok tilo. Lason pote konat poisa he doret helang ante. Choklo ale avelo, lahai alam ningje ret ta nohok pen oi chiklo jon throk angbong pen Ambani ansi keplang nangman nangpo, la-an aphi ke nepo nangphan nangphan. La-an vel ong atomo ke. Ajat abidi le klem-et sitame chiklo jon throk angbong pen Ambani ansi keplang ke iman un-edetlo. Anke hala ne kachinghon nai abang ke kopilo. Kithi dovai abag along kare chethapon kre-isi, ne hanang dolong le chepathi lo itang ho. Bang thithi aphrang ne methang chepathi pusi ne pan si chepathi aphan. Chepathi lo aphan chala nang five star hotel along pikong. Emhang kethek hon nge keduk apot keplang ahut an ke keplang hem si thipo pesi ne. Ahok alam nang long la-an apoisa nang pen nang ale. Labang ke nangliphan si thanks nangchoro. Nephan ke apotlo. Nang long jangthu thai aphan pu ne nokar nangkehang pon do mati. Laso apot ne ting lo ha plastic along jordam. Oh Arnam, ne nokar. La nang mehai reng ak pu nangning karoi kali, hat kare jor apotsi nangning oi. Anuttin apoisa aphan si hon chot. Monit thu ke aveli ave pin oi chata. Chalo, chalo, mo ang velam soi reri lahai. Kijut lo, lak ong hala kaningje abang ta lak lapu ana jir ding pen kaningje tangdet le.